Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамазе хъулухъалда» абулеб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачалде. Гьаб нухалъ нижер съёмочная группаялъ, ай къокъаялъ, сапар бухьунеб буго райцентралдаса бакъ тӀерхьул рахъалдехун бугеб Алажан бежулеб Гьамуши росулъе. МугӀрул иццазул чили чвахулеб лъарал хъуди, сверухъе накӀкӀил рохьал хьибилалда мущулеб, магӀарул гӀадатазул, магӀарул намусалъул сиялда гӀураб хъала гӀагараб дир Гьамуши. МугӀрузда гӀумру гьабулел нилъер умумузе батӀалъи гьечӀо, гьел хьиндаллъиялда рукӀа, тӀалъиялда рукӀа, киданиги бигьаяб букӀун батиларо магӀишат гьабизе, хасго кинабниги хӀалтӀи квералъ гьабизе ккараб заманаялъ. Бищунго санагӀаталъун рукӀарал колхоз-совхозал ругеб заманалдаги ракьалъ тӀалаб гьабулаан гӀемераб захӀматги, тӀезе кколаан гӀетӀги, рахъулаан кверазда пинкьалги. Лъиениги балъголъи гуро, Дагъистаналъул росабалъ гӀадамазул гӀумруги захӀматги ах-гьуралдаги гӀи-боцӀи хьихьиялдаги ракь хӀалтӀизабиялдаги буссараб букӀин. Амма жакъа къоялда гьеб хӀалтӀизабизе бокьулел дагьал рукӀананиги, гьамшадерилги аслияб бетӀербахъи ах-гьур хӀалтӀизабиялдаги гӀи-боцӀи хьихьиялдаги буссараб буго. Росулъ буго гьоркьохъеб школа, фельдшерский-акушерский пункт, ясли-ах, библиотека, культураяб рукъ ва росдал администрация. Гьел киналниги гӀуцӀабаз росуцоязе кин хъулухъ гьабулеб бугебали хал гьаби букӀана нижер гьенире сапар гьабиялъул аслияб мурадги. БитӀараб бицанани, бихьа-таралдаса ниж цо къадаралъ рази хутӀана, амма тӀад хӀалтӀизе кколел рахъалги гьенир дагьал гьечӀо. ТӀоцере ниж щвана Гьамуши росдал гӀолеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялъул гъанситоялъун рикӀкӀунеб мактабалде. Хал-шал гьабуна умумузул гӀадаталги, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги, бахӀарчилъиялъулги, гьудуллъиялъулги, гьоболлъиялъулги дарсал кин гьенир ругел мугӀалимзабаз лъималазе малъулеб ва кьолеб бугебали. Бихьаралдасан бичӀчӀулеб буго гьамшадерида метерисеб букӀинесеб жидерго гӀолеб гӀел битӀараб тарбия-лъай кьун куцаялде бараб букӀин. МухӀаммад-ТӀагьир, дие бокьилаанха жакъа Гьамуши школалда чан цӀалдохъан вуги, чан учитель вуги, кинаб къайдалъ хӀалтӀи гӀуцӀун школа, гьелдаса байбихьизе бокьилаан гаричӀвай. ГьабсагӀаталда жани, жакъа къоялда жани Гьамуши школалда 154 цӀалдохъанги вуго. Гьеб мехалъ 37 учительги вуго. ХӀалтӀиги нижеца гӀуцӀун букӀуна. Нижеда нижерго учредителясги, гьеб мехалъ Министерство образованиялда рекъон, гъоз бихьизабураб положениялда рекъон. Нижер школалда хасалул заманалъ гӀинзагӀан квалквал букӀунан хинлъи жаниб ккунгутӀиялъе, гьабсагӀатал жани гьабсагӀат хинлъиги букӀуна, букӀин кколеб условиялги рукӀуна чӀезарун. Киназего практически гӀураб тӀахьалги руго, гьеб библиотекаги нилъеда бихьила, гьениги рилълъина нилъ, гьеб мехалъ основном сундул проблема бугил абун тӀаде босанани, цӀалулеб масъалаби руго нилъерго администрациялъги, учредителясги, отдел образованиялъги нилъерго, гьеб мехалъ гьабулебщинаб мероприятиял рукӀуна муниципальный уровеналъулги, региональный уровеналъулги, гьеб мероприятиялда гӀахьаллъизе. Гьеб буго основной цӀалулеб масъалаги и лъикӀал хӀасилалги рихьизаризе. Жакъа лъималазе тӀахьазул рахъалъ щивги берзулал алатал ругищ, цинги гъол доскайги, къваригӀарабщина, хӀажатщиналъун хьезабуги школа? Бугеха, гьабсагӀатал жани гьеб лъималазе гӀолареб жо, доска, тӀахьал, гьеб мехалъ мел, гьадин-додин щиб къваригӀарабщин алатал цӀалул. Щибниги гьезие камураб жо гьечӀо. Жакъа школалдаса хадусе гьабулеб хӀалтӀиги дагь букӀунаро. Мисалалъе, нужер лъимал олимпиадазда, хал гьабиязда, конкурсазда гӀахьаллъулищ, кин хӀасилал руго лъималазул? Школалдаса хадуб гьабулеб мероприятиялги, дополнительное образование абун, гьелда хурхарал кружокалги руго нижер гьанир. Гьеб мехалъ «Точка роста», гьеб кӀиго сон гӀаги уже лъабабилеб сон буго реализовать гьабун, гьеб бакӀалда дополнительный занятиялги рукӀуна, гьалдаса лъугӀаралдаса хадур рукӀуна гьел. Направлениялги руго гьелъул гьабсагӀат нижер школалда утвердить гьабураб программада рекъон, гьеб буго шахматы, гьеб буго технология, гьеб буго ОБЖ, информатика. Гьелда хурхун дополнительный занятиял гьениги рукӀуна. Спортзалалъул помещениеги буго нижер, мехалъ гьебги буго 2007 соналъ бараб спортзал. Гьениб жаниб дополнительный образованиялда хурхун васал, ясалазул волейбольный секциял, кружкабиги руго, гьениги заниматься гьабула лъимал, гьениги хьвадула. И ещё один дополнительный образование, цоги кружок буго нижер, танцевальный кружок, школа искусствалда относиться гьабулеб, гьебги даса лъугӀараб мехалъ гьенибги лъималазул дополнительный занятиялги унаха. Гьал хӀасилазухъ балагьани, гьеб дополнительный гьабураб конкурсалда жани, исанас гьабсагӀаталда жани цо конкурсалда, гьеб мехалъ определённый, гьезда цо определённый результатал руго нижер, тӀоцебесеб бакӀ щвараб буго, кӀиабилеб, лъабабилеб место щвараб хӀасилал руго. Ну, олимпиадазул исана цо дагьа квал-квалал кколел руго, ха, цо эхе-эхеде хьвадиялъул, цо гӀазуб бан, погодалъги риччачӀого хутӀана ниж, гьеб мехалъ цо жеги окончательно элги лъугӀун гьечӀо, муниципальный этапалха. Гьеб мехалъ хӀасилалги жеги рачӀине эзулги, ну, пока кинабго практически гьабулебщинаб мероприятие тӀокӀалъ гӀахьаллъи гьабулаха нижеца. ГИАлде, ЕГЭялде лъимал хӀадури, нилъер аслияб лъай-кьеялда хурхаралъе хӀалтӀиги буго, гъолъул кинал хӀасилал руго, араб соналъ ГИА, ЕГЭялъе кӀийлъи ккарал лъимер рукӀарищ нужер школалда? Араб соналъ нижер 11 классалъ кьолеб жо бугоха ЕГЭ, 9 классалъ кьолеб жо буго ОГЭ, гьеб кӀиябго классалда аттестат щвечӀев чи хутӀичӀоха. Киназул аттестаталги щвана, цӀализе лъугьаралги руго гьенир. Ну, гьабсагӀаталда жани кинабго районалда гуриги, допустим, Дагъистаналдаго батилаха гъоб, ичӀабилеб класс лъугӀун къватӀие арал лъимал анцӀабилелде уже цӀакъ дагьлъулел руго. Гьаб отток населения лъугьунеб буго гьениб, гъоб щай, в основном гьанже лъималазул умумузул теха гьанже, лъималазулцин гуро, умумузулго батилилда кколаха 11 классалда гьадаб ЕГЭ кьезе кӀвеларел, цӀалделарел лъималил абун. ЦӀалдезе кӀунгутӀиги лъималазул щибниги букӀунаро, гъози бокьани хоб гьабизе. Жодорго батилаха гӀунгутӀи, а так хӀадурлъи гьабунани, ОГЭги ЕГЭги лъималал кьезе кӀола. Гьамущи гьоркьохъеб школалда цӀалулев вуго 154 лъимер. Школалда буго гъункараб къо ккараблъул хӀалае ратулел хӀалбихьи бугел 37 учитель. Гьанжего-гьанже жидерго махщалил цӀубаялда тӀад хӀалтӀулел гӀолохъанал мугӀалимзабиги. Гьел киназго цадахъ рекъон хӀаракат бахъулеб буго жидедаго хадуб гӀолеб гӀелалъе бихьулеб лъалкӀ тезе. Мактаб 1976 соналъ бараб бугонаниги, лъималазе байбихьул тарбия-лъай кьеялъе гьенир гӀуцӀцӀул руго киналниги шартӀал: хинлъи, рацӀцӀа-ракъалъи. ЧӀезарун руго школалдаса хадуб лъималазе цебетӀей букӀине батӀи-батӀиял кружокал ва секциял. Гьединго гьениб хӀалтӀулеб буго Дагъистан Республикалъул мустахӀикъай хӀалтӀухъан ПатӀимат СултӀановалъ ругьун гьарулел гӀисинал ясазул кьурдул кружокги. Амма квеш ккараб жо буго, гӀемерисел цӀалдохъабазда цӀалул кӀвар кватӀун гуронани бичӀчӀулеб гьечӀолъи. МухӀаммад ТӀагьирие бокьулеб гьечӀо гьаб заманалда цо-цо лъималаз цӀалудухъ бугеб жавабчилъи чулъизе тун букӀин. Гьеб рахъалдасанги цо-цо улбузулги кумек-квербакъи гьечӀолъи. Жакъа лъималазе квен кьеялда сверухъ кин ахӀвал-хӀал бугеб, гӀура продукция бачӀунищ, гьелда сверухъ щиб бугеб? Лъималазул горячее питание бихьизабун бугоха тӀоцебесел, кӀиабилел, лъабабилел, ункъабилел начальный классазул лъималазе кьезе. Гьаниб сагӀатал жаниб буго 70 лъимер. Начальный классалда гьеб 70 лъимералъе хӀукуматалъ бихьизабураб жо 61 гъурущ, цохӀо лъимералъе цо къода жани. Гьезие реализовать гьабун гьеб продукцияги бачӀуна, гьелъие гьелда хадуб контролги ккун буго, ответственный завхозги ккола нижер, гьеб мехалъ гӀураб кванай жоги щолаха, щибниги проблема гьелъулги букӀунаро. Жиндир заманалда бачӀунеб продукцияги гьеб мехалъ. Жакъа лъималазе тарбия-лъай кьолелги мугӀалимзабазда сверухъ гӀура Цинги букӀине кколел лъаялъул, букӀине кколел аялъ мун рази къагӀида лъай кьолел учительзайищ ругел. ГӀемерисеб бакӀалда букӀунаха дарсал кьолел учительзай цӀикӀкӀун лъай кьолел дагьлъун. Нужер гьаниб кин бугеб ахӀвал-хӀал гьелдаса рохъ? Гьелдаса рохъ дица гьадин жо абила. Нижер учительзаби гьабсагӀатал жани возрастной категориял рикӀкӀун хӀисаб гьабула гьалдица гӀемерисеб гъозулха. ГӀинзагӀан опытги буге, гӀинзагӀан лъайги буге, гьебмехалъ лъималазе дарсци хӀадурлъиги гьабун рачӀунел, гьезие лъайги кьезе хӀадурарал учительзаби руго абалда. Нилъерго цо хӀасилал кинал ругел абураб мехалъ, бачӀунаха суал, гъоб лъимералъ щиб жо гьабурал, гъозул результат щиб бугел. Ну, умумуз рахъалъ цо дагьаб поддержка къварагӀун бугищилан, къварагӀун буго. Гьеб умумуз рахъалъ поддержка бугони, лъимер лъикӀ хӀалтӀула. Ну, отдача цо нижее къварагӀараб, нижеца гьабулеб хӀалтӀуялда рекъараб отдача гъозухъа щунгутӀи гурун, тӀокӀаб проблема нижее гьечӀо, кинаваниги. Жакъа дур хӀалтӀи дагьаги цебе бачинлъи, щиб жо хӀажат бугел толел дуца, яги кинабниги иш дур руги, школалде букӀине кколеб къагӀидалъ гӀура кабинетал ругищ, гьаб школа цӀи гьавунанищ лъикӀ буги, гьеб рахъалъ щиб буги? ХӀалтӀи цебе битлъине, идеально хӀалтӀи цебе битлъунев чиги вукӀунев ватиларо, школаги ратиларо идеально хӀисабалда хӀалтӀи цебе битлъара. Ну, условиял создавать гьабизе тӀадаб буго тӀоцесергал дида. Условия создавать гьабизе тӀадаб буго нилъерго учредитель, глава администрациясдаха. Ну, эсги гӀинзагӀан гьаб вачӀаралас нахъе, хӀалтӀуде вачӀаралас нахъе Нурмагомед Масургаджиевичасги образованиялда тӀадчӀей цӀакъ кутакалдаса гьабула, цӀакъ требоватьги гьабула, гьебмехалъ. Гьанив нижер росу буго нилъер районалъул гӀорхъода, рагӀалда. Нижер росдал букӀунеб проблема буго, нижее гьабулебщин жо бищун ахиралда щола. Ниж руго цо проезжающий, цо кинаб букӀани федеральный я нух гуро, тупикалда жаниб ккараб бакӀалда ругеха, кӀудияб росуги буго нижер. Гъолъ гьаниб гьабулеб жоги дагьлъула. Ну, конечно, гьабсагӀатал жаниб нужедаго бихьила жеги, гьабунщина косметический ремонтацаги, гьебмехалъ гьабунщина проектацаги, ну, школа идеальное состояниялда бугилан абизе бажарищха, бажаруларо. Ну, учебный процессалъе квал-квал кколареб хӀисалда гьеб чӀезабун буго. КъварагӀанщин жо чӀезабун буго. Ну, гьаб школаги бугоха 1976 годалъ бараб школа, сборно-щитовой дом. Гъодина жал гӀинзагӀан захӀматаб букӀун, содержатьги гьабизе захӀмат букӀун гъоб уровеналде ккезе, гӀинзагӀан уже херлъунги буго, полги буго, элъул бакӀ-бакӀалъ гьединго гьабура, къадалги руго уже ратӀалъараха. Ну, нижеца гъодин чӀезабун, ремонтал гьабун чӀезарун руго жиб-жиб санал. Ну, гъодин жоялъе, конечно, гьадин кӀудияб территория бугеб школаги районалда цо кӀиго батиларо, 17600 хадуб квадрат буго гьаниб. Гьеб бущин территориялда жаниб цо цӀияб проект, уже гьелъиги хӀалтӀи гьабулеб буго Нурмагомед Масургаджиевичасги, гьебмехалъ нижер школаги гьеб проекталда гъорлъ ккезе гьабун буго, гьеб жо рагӀалде бахъизабизе, конечно, къуватги къварагӀуна, кумекги къварагӀуна нижее. Гьеб жо гьабаалда балани, условиялги рукӀинаха, жиб-жиб, гьебмехалъ помещениялги гьабсагӀат гӀурал руго, рукӀиналъ гӀоло, ну, нилъер СанПиНалда рекъон, стандарталда рекъон, помещениял данде кколаро. Ну, цӀияб бараб проекталда рекъон киналго условиялги ругонани, лъималазе ини сундулги нуждаться гьабулеб система букӀинароха ини, квалквалги букӀинаро. Дуе щиб гьаризе кьолеб ахиралдаги мунго гӀадаб мугӀалимзабазеги, директорзабазеги, лъай-кьеялда хӀалтӀулел, бутӀаялда хӀалтӀулел чагӀазеги? Дица ракӀ-ракӀалъго баркула нилъер тӀаде щолеб бугеб цӀияб сонги, нилъерго коллегабазда, гьебмехалъ нилъерго ракьцоязда, киназдаго районалъул. Гьарилан дозие тӀоцесергалда сабру, кӀиабилергалда сахлъи, гьаб захӀматаб заманги буго унти-щокълъиялъул, гьебмехалъ лъабабилергалда лъикӀал цӀалдохъаби, лъикӀал хӀалтӀухъаби. ЛъикӀал хӀалтӀухъаби абулеб жо кколаха, нилъее хӀалтӀуде гъираги буге, цӀалуде гъираги буге гӀадамал. Основной масъала бугоха нилъер лъикӀал тарбия кьезе, гӀадамал рахъинабизе. Гьединал цӀалдохъабиги, гьединал учительзабиги ратаги нужер школалдаги киналго нужер коллегаби, гьебмехалъ нужее сахлъиги, халатаб гӀумруги. Гьаниб бакӀ ккун букӀаго абизе ккола, Гьамуш-Гьоркьохъеб школа хасаб программалде гьоркьобеги ккун, исана цӀияб школа базе байбихьулезде гьоркьоре ккун рукӀин. Дида ракӀалде ккола хадусеб передача бахъизе, Бичас биччан батанани, ниж гьеб росулъе цӀияб школалдасан репортаж бахъиялде ккелилан абун. Школалдаса хадуб нижеца сапар бухьана Гьамуши росдал ясли-ахалде. ФатӀима, дие бокьила нужер садикалъул направление щиб, чан лъимер нужер садикалда ругел, гьелдасан байбихьизе бокьила гаричӀвар. Нижер садикалда вуго 57 лъимер, лъабго группаги вуго. Младшая группа 17 лъимер руго, средняя группа 20 лъимер руго, старшая группа 20 лъимер руго. Нижер направлениеги вуго познавательное развитие и духовно-нравственное воспитание вуго исана нижер. Дие бокьиланха садикалда хӀалтӀухъан чан вугев ва кинаб къайдалъ нужеца хӀалтӀи гӀуцӀун бугеб, щиб лъималазда малъулеб? Лъималаздаги нижерго планалда рекъон малъула кинабго жо, 22 хӀалтӀухъанги вуго дир. Анлъго воспитатель йиго, ункъго младший воспитатель йиго, повар, помповар кӀиго, прачка, лъабго кочегар, завхоз, дворник. ХӀалтӀи щиб малъулеб лъималазда? ХӀалтӀи малъулха гъозда, занятиял рукӀуна жиб-жиб по расписанию, дарсал рукӀуна гьезие, школала гӀадинго букӀуна гьезулгиха. Гъозул 25 минуталъул занятие букӀуна. Цо занятиеха, къоялъе кӀиго, Жубай бахъийищ малъулеб? Малъула гьебги, математикала жубай бахъиги малъула, хӀарпалги малъула. Малъулаха, ну, гъозда цо цӀакъго букӀуни хӀисабала малъизеги кколаро эзда нижецаха. БукӀананиги малъулаха. Гьанчи лъимал ругоха, цӀакъ развитый руго. Космический лъимал авле рагӀун кӀвана дида цин, ну, космический гӀадина ругоха ил. Рега-рахъиналъе, кваназе гьеб гӀура продукция бугищ, игрушкаги гӀуру ругищ? Игрушкаги руго, квешечӀо, лъикӀ вуго, шукру Аллагьасе, Аллагьас кьун жи гьебги, кваназе жоги кутакаласа лъикӀ вуго, заманала гьебги бачӀуна. Нижеца заявкала кьура жо, цониги гъоркь течӀого гьебги бачӀуна. Рега-рахъинги квеш гьечӀо, хинлъиги гьале нужедаго бихьула, кутакаласа хинго буго, дуниял къватӀи хинго букӀиналъ батизеги бегьула жакъа дигӀан хинлъунха. Ну, букӀананиги гьаб хинлъи лъималазе букӀуна. Отопление буго централизованный. Ну, гъоб гӀоли гьечӀонани, цӀакъго квачан вугонани, обогревателалги риччалаха лъималазе. Хинлъи. Жакъа нужер хӀалтӀи дагьги лъикӀ цее ячине, квалквал гьолеб жо бугищ нужее, гӀоли гӀолареб жо бугищ? ГьечӀо, нижее гӀоли гӀолареб жо буго гьадинаб жо. Нижер руго лъимал къватӀи хутӀулараха, очередала, 35 лъимер руго. Цингиги гъози бакӀ къварагӀун вуго. ТӀаде помещение гьайзе, анхъванги бицунги бугоха эб, главасдаги лъала, киназда тӀад ругездаги лъала эб, буго гьедина къварилъи росдае. Жакъа нужер гьаниб бихьулевха лъимал хӀажат тӀубазе къватӀи ине кколев, чӀахӀи группа аниги, средний ананиги. Гъози хина туалетал гьайзе рес гьечӀогойищ? ГьабсагӀатала гьечӀоха гьедина жоялъе сурсат, лъаларо гьанчи кин вукӀинали, ну, нижер ани бакӀалъул къварилъи вуго. Площадалъул къварилъи вуго. Ну, садик базилан бицунебищ, нуж заявка кьунищ? Заявкалаги бугоха, школа балиго цадахъ базе гьайлила чӀаголъил авлухъ. Дуе мунго гӀада заведующийхун юссун, цинги гьединго садикалда хӀалтӀул хӀалтӀухъабихун юссун, щиб гьаризе, абизе кьолев гьезе? Пожелание дур. Дица щиб гьарила, диго гьарулебщина, лъикӀабщина жо гьарила дица. Инсан захӀматаб хӀалтӀи буго, жакъа къвал жани заведующий, руководитель детского сада ватаниги, руководящий пост кикӀала батананиги гьеб жо, инсан захӀматго буго. БукӀунила щий гьайилев гъоб захӀмат вугилаги рокъор рукӀинеги бокьулеб гьечӀо тӀоцебе диеги, гьа? Хадур цогиязеги гъодинго вукӀина. Дица гьезие хӀалтӀулъ чӀахӀиял бергьенлъабиги гьарула, чорхое сахлъиги гьарула. Кинабго лъикӀабщинаб жоги гьарула, тӀаде щолевги, цӀияб сонги, я Аллагь, батаги баракатаб, рохалилаб, унта-щокълъи чорхолъа араб, гьоркьоса чи камичӀого, хъизанал руцӀцӀараб батаги Аллагьас. КӀудияб къо-хӀехьейги, сабруги, иехӀги къваригӀунеб хӀалтӀи буго школалдаса цебесеб тарбия-лъай лъималазе кьеялъул хӀалтӀи. Гьеб хӀалтӀи бажарун цебе бачунеб буго Гьамущи ясли-ахалдаги. Садикалда буго лъабго группа, 57 лъимер, жегеги 35 лъимер буго очередалда чӀаразда гьоркьорги. Квеш ккараб жо буго гьеб росдал ясли-ахалъул мина къваридаб, лъимал къабул гьаризе бажарулареб, рукӀине кколел санагӀалъаби, квегӀинлъаби гьечӀеб, цӀулал гордал басралъараб, хисизе заман щвараб, къватӀиб гуронани жанир лъималазе хӀажат базе бакӀ гьечӀеб бакӀ букӀин. Амма районалъул тӀалъиялъ рагӀи кьун буго росулъ школалда цадахъго гьенибги, росулъ ругел киналниги лъимал къабул гьаризе бажарулеб гӀадаб цӀияб ясли-ах гьаб соналъ базе байбихьизе. Гьелъул гӀаксалда, Гьамущи фельдшерско-акушерский пункталъул мина буго киналниги шартӀаздалъун, гӀатӀидал кабинетаздалъун, хӀажатаб оборудованиялдалъун хьезабураб мина. Гьенир хӀалтӀулел руго жидерго махщел-гьунар бугел медхӀалтӀухъабиги. Буго унтаразе кумекалъе чӀезарун хӀажатаб дару-сабабги. ФатӀимат, дие бокьиланха жакъа Гьамущи ФАПалъул заведующий ГӀисалда, нужеца щиб хӀалтӀи гьоли, кин хӀалтӀи гӀуцӀун бугеяли, гьелдасан байбихьизе бокьилан гари. Нижеца радал хӀалтӀи байбихьулаха подворный обходаздасан, выявлять гьавула унтарал. Цинги радал гьайзе ругел назначениял ругони, элги гьавун хӀалтӀуде щолаха ниж. Цинги Асли унтарал щал ругел жакъа нужер тӀалабчилъи, жавабчилъи? Нижер гьабсагӀаталъ унтарал гьалаб ковидалъул ратулел руго кьоркьа унтарал, ОРЗ руго цӀикӀкӀун населениялъул, больницалда ратарал, выявлять гьаруралгицин, гьанир назначениял гьайзе эхер ячӀана, элги гьавуна. Жакъа босен ккурав чи вугищ нужер гьанив? Жакъа босен ккурав кӀиго чи вуго нижер. Нетранспортабельныял. Нужее дару-сабабалъул ккезе кин къайдалъуги? ГьабсагӀат квеш бугилан айиларо, нижер кьола гьениб больницалдасаги дарай, нижеца леметералдеги перечень бахъана, къварардарай, по средам кьола нижер фельдшерский пункталде дарайги гьенисан. Гъолосу нужехъищ, нужищ ин ккола? Ниж ине ккола средалъ, по средам уна ниж фельдшерский пункталде дарай росизе. Жакъа нужер хӀалтӀи дагьабги цебе бачиналъе сунца квалквал гьавулев, бугищ гӀол-гӀолай рахъал? Ну, гӀоли-гӀолари гьанже гьаб писанина буго, гӀемерисе унтарадехун кӀвар кье дагьа гурони щолей гьечӀо, гӀемерисе цо врачас ахӀула списки, цояс ахӀула количествоин, без конца нижеца босула къалам-кагъат, ну, гьелъиеги бокьилан гьезда кумек гьайзеха больницалъул, но обращаться к главному врачу ракӀалда вухун нижеда гьелъул хӀакъалъулъ айзе, цо даниги кумек гьайил гьелъиеланха. Жакъа дур пикруялда, ФАПалъул заведующийгийилъул мун, дуда мунго гӀадин хӀалтӀулев ФАПалъул заведующий юссун, гъуздехун юссун, щиб гьариз абизе кьилев дуе? Щиб айзе кьил, гьадин цӀиясун тӀаде щолеги сонги баркизе кьун вуго гьезда дунго гьадин дирго коллегабада. ТӀасиясуналъ унтабиги далъун, цо унтарал диспансерниязеги кӀвар кьезе, цинги гьелги гьедин заман щвезехъе гъозухъе руссине. Гьале гьаб ковидалъги, гьаб ОРЗялъги гӀемер чиясухъе хьвадизе ккана ниж исана гъоркьисал кӀиябго соналъ, цӀакъ гьелде тӀаде кӀвар кьезе ккана нижеца. ЦӀуна-къай гьолебгищ гъолба унтараца? Унтараца цӀуна-къай нагагьац гурони гьавулей чӀвала, магӀарухъзахъе инги далъун буго, ну, айзе бегьиларо полностью, лъугӀаниланги авха, цо близкий родственникал жал инчӀого рукӀун гьечӀо, чи хваракӀалдеха. Цинги гьел бертайи жалги гьанис гӀеде гьавулей гьечӀо, эхехун ун гъвасайде гьавула гъваги риччачӀого гьанже гьаб заманалъ гьечӀо гьелги. Гьедин вуха. Нижеца малъа-хъваял гьавулха изда, ну, гьедина данде руссинал дагьабел, цинги чи хваракӀалде ун, магӀарухъзалъ гӀодов кӀусунгел. Гьедина малъа-хъваял гьавулел рукӀунаха ниж. Бигьаяб гьечӀо жакъа медициналъул хӀалтӀухъабазул хӀалтӀи, кидаго гьел къасиги къадги хӀадурун рукӀине ккола унтарасухъе кумекалъе рачӀине, хвалил кӀечӀикьа инсан хвасар гьавизе, гӀурал дараби гьечӀин, улкаялдаго гӀемерисел реформаби гӀумруялде рахъунел гьечӀилан абун чӀезе бегьулеб хӀалтӀи гуро сахлъи цӀуниялъул хӀалтӀухъабазул хӀалтӀи бугеб. Гьез жидехъаго бажарараб къайдалъ хӀалтӀи гьабулеб буго инсанасул сахлъи щула гьаби мурадалда. Нижер Гьамущи 18 сон базегӀан вуго 294 лъимер. Асли къайда щиб хӀалтӀи нужеца гьолеб гьел лъималазда? Аслияб хӀалтӀи, дир аслияб хӀалтӀи кколаха гьел лъималазде патронаж гьабиги, гьел первую помощь оказать гьабигиха, Гьеб раннее выявление ха, унтарав заманалда выявить гьабизеги и стационаралде ритӀизеги ха, ритӀизе кколев чи ха. Жакъа нужер росулъ щай цо-цо лъималаца прививка гьабулечӀ, гьеб бокьилин гьайзе. Цогидал росабазда данде ккун нижер гьаниб гьедигӀан гӀемерги гьечӀо, отказ гьабурал чагӀи ха рукӀаниги, цебеялде данде ккун, конечно, руго, отказникал гӀезегӀан руго ха цебе, рукӀинчӀо гьедин отказ гьабулел чагӀи. Гьеб гьабиялъе гӀилла щиб? Гьабиялъе гӀилла, основной гӀилла буго ха дица отказ, причина хъвазабулеб ха, хъвала по исламской точке зрения. Исламалда кколарил абулеб жо щиб? Кколарил абулеб буго ха, цо-цо чагӀаца агитацияги гьабулеб буго ха гьелъие, ну, бигьуларила. Дуца, дур пикруялда гьеб жо битӀарищ, мекъайищ? Дир пикруялда прививка гьабизе ккола. Дирго практикаялдаги дида бихьана гьел, благодаря этим прививкам чанги унтаби, дун хӀалтӀуде ячӀараб санаца букӀара паротит, свинкайил алдолда ха, гьедина унтаби лъугӀун рукӀана. СУС, ниж школалда ругеб мехалъги росабалъ букӀунан гӀемер унтарал лъимал гьел унтабаца. Гьел прививка, гьезде данде прививка раккаралдаса нахъе гьел унтаби дида дандчӀван рукӀинчӀо ха, гьал ахирисеб кӀиго-лъабго соналда жани гьеб свинкаги чӀвана, СУСги, гьел унтабиги дандчӀвана ха. Гьебги, гьеб ккола ха дида гьел прививкадаса отказ гьабиялъе гьелъил гӀилла ха. Дир гьари буго, гьеб прививказул щибго зарал гьечӀо, нилъедаги гьабуна, цингиги гьеб кӀудияб кумекги букӀуна, хасго гриппалде данде. Гриппалде данде прививка гьабураб ха гӀемераб кӀудияб кумек буго гьелъул, азда жидедаго бихьулатила, гъоб унтаниги цо лёгкий формаялда гурони, гриппалъ унтуларо лъимал. Гьез цо дагьаб бигьаго переносить гьабула ха грипп, гриппал гьабурал лъималаца. Дур хӀалтӀи дагьаб цее ячин дуе бугищ дандчӀвалел захӀмалъаби? Квеш бугила, айзе бегьиларо гьабсагӀат нижер гьениб дарабиги перепомощалъе жоги буго нижее чӀезабун ха. Гьанже нижер населениеги хӀалтӀизе гьедигӀан захӀмат гьечӀо, гӀезегӀан бичӀчӀи буге, население буго нижер, нижеца малъар жоги гьез гьабула. Нижее тавфикъ кьеги гьезе. Тавфикъ кьеги гьезе, сахлъи кьеги киназего. ТӀехь букӀана ва букӀине ккола инсанасе тарбия-лъай кьеялъе квегӀинаб алатлъун. ТӀехь цӀалиялъ инсанасе рес кьола адабияталъул, ай литератураялъул дуниялалде ккезе. Гьелъ кумек гьабула гӀадамал ричӀчӀизе, цогидазул ургъел ва агъаз рекӀелъе биччазе. Унго-унгоги гьанже заманалдаги библиотекалъ кӀудияб бакӀ ккола улкаялъул ва дуниялалъулго культурабиги тарихиябги ирс цӀуниялъе, гьеб лъазабиялъе. ХӀал лъаларел гӀадамазда ракӀалде ккола библиотекалъул хӀалтӀи гӀицӀго библиографиялъул баянал ракӀари ва цӀуни бугилан абун. Амма тӀахьазда гурони, кирха гӀадамазда ратулел суалазе жавабалги, хӀажатал гӀакълабиги, къваригӀарал баяналги. Гьамущи библиотекалъул заведующая Ибрагьимова Сарижатица рикӀкӀунеб буго, кинаб цебе тӀураб технологиялъул, интернеталъул заман тӀаде бачӀананиги, тӀехьалда цӀалараб гӀадин щибниги жо ракӀалда чӀезе, нахъе цӀунизе рес гьечӀилан абун. Дун хӀалтӀизе лъугьанаха. Чан сон бугеб дур хӀалтӀи? 53 сон балев дица хӀалтӀуда. Гьеб хӀалтӀуда йигеб заманалда жани дун дидаса бажараращинаб хӀалтӀи общественныйги гьавуна, цинги гьайзе кколеб библиотекалъул дирго хӀалтӀиги гьавуна бажарараб куцалда. Цинги гьавулеб массовый мероприятиялги нижер знаменательный датали, дуасан районаласан кьун рачӀуна нижехъе, цинги гъозда рекъон цо-цо гьоркьоги хутӀула, цинги гьайзеги гьавула хӀалтӀай. Цинги тӀахьалги дир гьани 8000 тӀехь гьайзе цо тӀахьал ккарал жал руго дир гьани. Цинги цӀалулел чагӀи рачӀунищ? ЦӀалулел чагӀи рачӀуна, цебе гӀадин цӀалулел чагӀи рачӀунаро, дунго гьени школалдаса лъимал рачӀун йиго, данде ун рачун лъималгун жани гьани, цинги гьез тӀахьалги росизе гьавула, цӀия тӀахьал рачӀун ругони гъол кьола, гъозул обсуждениял гьавула, цинги гъол лъималца цинги росун уна тӀахьал. Дир гьени подпискаги буго, районалдасан гьавура, подпискалъулги гъози лъималазе хъвара, лачинги буго дир гьани, мурзилкаги буго дир гьани, цинги непоседанный цоги журналги буго, Гьелги гьез кутакала лъикӀ росула гъол лъималазул рокъоб хвалечӀелъул. Чан чи вачӀун тӀехь цӀализе? МоцӀиде жани гьанже гьедин гӀемер чи вачӀунаро. 10-15 чи гьадин, гьедин рачӀуна, цӀия читада гуроха гъол, цере ругелги рачӀунаха. Цинги цӀиялги цо-цо кӀи-кӀи, лъаб-лъаб дин рачӀуна. Жакъа цо-цо чагӀаца рикӀкӀунеб буго тӀехь цӀали гьеб чӀамочӀо жогилан, дуца щиб лъала? ТӀехь цӀали, тӀехьалъул къимат киданиги хвечӀо. Киданиги хвезеги гьечӀо. Цинги тӀехь дигоги бокьулаан дие школалъ йигелдаса нахъего. Цинги гьабсагӀаталги дица гьеб цӀализе цӀалула, гьабсагӀаталда жани художественный тӀехь дие щайзеха. Цинги иман исламалъул тӀехьалго руго, дица гьабсагӀаталда жани цӀалуларо. Амма рекомендовать гьавулаха лъималазе росизе, жо гьайзе, ну, чӀахӀиял чагӀи гьедигӀан цӀакъ лъикӀ рачӀун гьечӀоха. Росулел гьечӀо. Дур пикруялда, дур хӀалтӀи дагьаги цее бачиналъе яги дагьаги лъикӀ хӀалтӀиялъе квалквал гьавулеб жо бугищ гьаб? ГьечӀо щибниги. ЩибгӀаги жо гьечӀо квалквал гьавулеб, цинги бажарараб кумек гьел медикацаги гьавула дие, цинги гьенибги ха, ясиго дир дун гьаниса гьадин дун унтун ищукълъаниги, гьелъги тӀвала дир гьениб, ишин чистелзе, цӀияр рачӀаралазе ицин хъван батула тӀахьал, карточкай, цинги гьезухъа тӀахьалги кьурун ратула, рачӀаразул росунги ратула. Дуе щиб хитӀаб гьайзе кьелев ара нилъер районалда ругел гӀолилаздехун? Цинги тӀехь цӀалил айзе що кьели, цӀалугелищ айзе кьели, щиб хитӀаб кьели? Дие бокьилаха тӀехь цӀалил айз. ТӀехь цӀалани тӀехьалъул магӀнаги, тӀехьалъул содержаниеги гьеб эзие лъикӀаб бугоха. Дальнейшем цӀалулел ругонаниха. Районцоялде щиб гьарил дуца? Районцоялазе гьарила дица щулияб сахлъи, диналъул къуват. Цинги кинабниги гьабулебщинаб жо данде битлъинабеги. Аллагьас кидаго зобги роцӀцӀун хутӀаги кинавниги чиясда тӀад, киназулго рукъзалги гвангъун хутӀаги. Гьамурщи росу ккола районалда ругел чӀахӀиял росабазул цояблъун. Гьеб росдае нухмалъи гьабуна бажари бугел, жал реццалъеги баркалалъеги мустахӀикъал росуцояз. КамичӀо хӀалтӀудехун хъащго бербалагьи бугел бутӀрулги. Жакъа къоялъ гьеб росдае бетӀерлъи гьабулеб буго гӀолохъанав Бегавул Аминов ГӀумарица. Лъала жакъа гӀадаб захӀматаб заманалда росдае бетӀерлъи гьабизе бигьаяб иш гуреблъи. Амма гьес щиб рес батунги, хӀаракат бахъулеб буго росдал жамагӀат разияб къагӀидаялъ хӀалтӀи цебе бачине. Дун вачӀараб мехалъ тӀоцебесеб дир цебе лъураб суал букӀана гӀадамазул цо общий къагӀидалда, дун как жамагӀаталъул чи вугелъидал, общий проблема дидаги лъалел рукӀинарищха дунги гьаниса кколелъул. А так конкретный проблемаби гӀадамазул росдал конкретный проблема дида лъалел рукӀинчӀо. И дир аслияб тӀоцебесеб хӀалтӀи байбихьана гӀадамазулгун данделъаби гьабизе. Гьеб мехалъ щибаб авал бихьизеги гьабун, гъозулгун данделъи гьабуна, гъозул бугеб унти бичӀчӀизе гьабуна, щиб жо къварагӀараб тараб лъазеги гьабуна. Гьеб мехалъ гъолдасан дагь-дагьккун дица босанаха план, гъози къварагӀараб жо, цо росдае къварагӀадин, дагь-дагьккун гьагъаб планги босун, гъоб жо битлъахъинабизе байбихьана дагь-дагьккун. Илдалъун уже цебе гъобги лъун, дагь-дагьккун хӀаракат бахъулев гьабсагӀат тӀубараги буго, тӀубазе бегизе жеги гӀинзан жо бугоха бажараб. Жакъа росулъ лъим бахъиялда сверухъ, гӀураб лъим бугищ росулъ, жакъа росулъ хӀажалъула ток, гьелда сверухъ щиб хӀал буго нужер Гьамущи? Лъималъул ишги батӀаго квешилан квешги гьечӀо, гьеб мехалъ цебе гьабураб хӀалтӀацаги гӀезан, нижер гьаниб букӀараб планда рекъонги хӀалтӀиги букӀана, Сиюхъа бахъараб бачараб цӀияб лъимги буго, нижеца гъода Сиюхъа лъимил абула. Мехалъ росулъго кинабниги разводкаби гьабун, бачараб, кинаб бакӀалде бачараб системаги буго. Гьеб мехалъ, ну, кин щиб бугониги, гъозда цо дагьаб тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб буго. Гъоб бачараб лъималъул буго старая системаги. Мисаллъи, нижер старый рахъ буго, ЦӀимисалъуса бачараб лъимги буго. Доб Сиюхъа лъим, магӀардаса бачӀараб жо кидаго букӀунаро. Доб букӀуна цохӀо риида хасалихъе, ай, хасалояде уже цӀорон лъугӀула доб. Ил нижер ЦӀимисалъ лъим обязательно букӀине ккола, ай, круглый год букӀун лъиму ЦӀимисалъуса. Гьединлъидал добаса нижеца хӀаракат бахъула, гьада постоянно кквезе, но доба бугеб проблема буго, трубаби старый руго. Маххул турбаги цеберго рукӀарал, Гъоз цо дагьа цӀикӀкӀар нижер постоянно нухдаса унеб мехалъ, заман-заманса рихъула турбаби. Постоянно ремонт гьадур рукӀине ккола. Гьединлъидал гьадаб старая система, водопроводная система хисизе ккола, гьелда тӀад хӀалтӀиги гьабулевха, кӀванахӀесан гьеб хисизабизеги, цо дагьа цӀи бачӀизеги. Гьеб мехалъ токалъул босанани, токалъеги гьабсагӀат кӀванагӀан гӀадамал цо дагьа бигьалъиялде ругьунлъулев гьадин абизе бегьилаха, щайгурелъул цебе умумуца гӀадин цӀул цӀаги тӀуччиги бан, цӀа бакулел хозяйствоби дагьа руго. ТӀадагун цӀикӀкӀунел руго токалде ралел чагӀи. Токалде ралел чагӀи тӀадагун цӀикӀкӀанагӀан напряжениеги цӀикӀкӀунеб буго трансформаторазде. Ай, гьабсагӀат ругел трансформаторал, гъозул бугеб къуват росде гӀолеб гьечӀо. Гьединлъидал задача буго цо дагьаги трансформатор гӀаги цо дагьа тӀаде щвезе, гъодалъун цо дагьаги цо гӀадамазул ругел тӀалабал тӀуразаризеха, цо токги букӀине кколеб хӀисалда цӀунизеха росулъ. КӀудияв шагӀир, гӀелмудул ицц, рагӀул устар, гӀадамазе жиб кутакалда бокьулеб букӀараб шагӀир, мунагьал чурав ЦӀадаса ХӀамзатица араб гӀасруялъул 50-ял соназ хъварал кочӀол мухъазда руго гьадинал мухъал: «Ниж гинчал цӀигьул бекьеж, лъехъ гӀащикъал росабийилан», – абун. Лъаларо, цере цохӀо гьел росаби гӀащикъ рукӀарал ратанани лъедалъун, гьанже районалда лъабго росу батиларо лъехъ гӀащикъ гьечӀел. Гьелъги бицунеб буго районалъул гӀемерисел росабалъ ругел гӀадал гӀункӀутӀаби гьамущи росулъги рукӀин. Добго гӀи-боцӀуда тезе вехь гьечӀолъиги, росу кӀодолъун трансформатораз гӀураб ток кьун кӀутӀиги, лъел мухъазда ремонт гьабизе ккейги ва гьеб гуреб цогидабги. Жакъа къоялде жани магъилъ гӀел теялда хурхун, росулъ боцӀуда вехь теялда хурхун, гьеб унтараб суал бугищ нужер гьаниб гьеб рахъалъ? Абизе бегьула буго. Гьеб мехалъ вехь теялъул суал абунани, жакъа гӀолохъабазе бокьулеб гьечӀо, битӀараб бицани, вехьлъи гьабизе. Яги вукӀунев вуго жинцаго отдельно гӀи яги боцӀи хьихьарав, гьеб мехалъ гъоб жиндирго магӀишатги босун чӀарав, гьагъаб жо цебетӀезабизе къварагӀарав. А росдал жо тӀаде босизе бокьарав чи вукӀуне гьечӀо. Гьеб мехалъ гъоб жо цо дагьа жакъа стройкайил абун нилъер гӀемерисел, нижер росулъги хасго цӀикӀкӀанис чи вуссун вуго стройкалде. Гьеб мехалъ гъоба цо дагьа цӀикӀкӀун гӀарацги кьолеб букӀиналъ батилаха гъоб гӀемерис чи унев гъода. Гьеб мехалъ гъос росулъ щолеб жоги, къватӀиб щолеб жоги гъос борцунеб буго гӀолохъанчияс. Гъоб къватӀиб щолеб жо цӀикӀкӀун бикар мехалъ, гъосие бокьизехъин буго къватӀи изе. Гьаниб кьураб жо досие гӀезехъин гьечӀо. Гъос гъоб, гьединлъидал гъов вехьлъи гьабизе кканани, цӀа тӀачӀи гьабизе кколеб буго. Гьеб мехалъ гъосие, гъосул тӀалабалги тӀуразаризе захӀмалъизехъин буго. Ну, бажарараб хӀисалда гъов вукӀинзавизе хӀарак бахъулаха. Гьеб мехалъ, ну, кӀванагӀан, заман анагӀан гьеб суал захӀмалъулеги буго. Вехьлъиялда чӀезе бокьулеги гьечӀо. БоцӀиялъул босананиги, гӀемерисе хасго гьаб хьиндалъи букӀуневхъанди, хасго нижер росулъги букӀуна, нижер мегъил абур жоги буго. Гьеб мехалъ букӀунеб буго цо дагьа дагӀба-къец, ну, цӀунизе кколеб буго гъозо гьоркьо цо дагьа маслихӀат гьадин, хур-ах къварагӀар цоял, боцӀи хьихьизе къварагӀар цогидал. Гьанчи гъоб хур-ахалъулги тӀубараб мегъ сверун къан гьечӀо. Жодорго киналго участкаби сеткаги ккун къан боцӀи унареб хӀисалда гъоз гьабун гьечӀо. Гьанчи гъоб боцӀиги кидаго гъо бетӀергьан, хазяин гъолда цеве чӀолей гьечӀо. Цеве чӀечӀеб мехалъ гъо боцӀи инарищха? Гьанчи гъоза гьоркьо цо дагьа кӀалъай цӀикӀкӀунаха. Гьагъаб жоялда тӀад цо постоянно хӀалтӀизе кколев вуго, гъоб жоялда тӀад цо дагьа порядок гъоза гьоркьо цӀунизеги хӀарак бахъула, охрана тезе хӀарак бахъула, хур-ахалда тӀадги, гьеб мехалъ боцӀулги, гьеб мехалъ риида ихдал цо дагьа магӀарда битӀулел жо битӀун, гьеб мехалъ вехьасде кинабго боцӀи цебе ккезабун, ну, бажарараб хӀисалда гьабизе хӀарак бахъун. Ну, гьеб вопрос жеги тӀад хӀалтӀизе кколеб суал буго. Жакъа гӀолохъана гӀел сунде нужер гьанир руссуне? Гьал гӀолохъай хӀалтӀуца хадур эркенаб заман пайда-къаялъ тӀоритӀизе гьедин ине бакӀ бугищ нужер гьанир? Нижер гӀолохъабазул чанги данделъабиги рукӀана, рукӀинзеги руго. гъол руссине бакӀалъул гьелел суалал нижеца гӀемер дандеги рала. Гьеб мехалъ гьабсагӀат доб клубалда, росдал клубалда жаниб буго теннис стол хӀисал лъураб, гъодинаб бакӀалде доре руссинабизе хӀаракат бахъула дол. Цо даниги руссун рукӀизе. Мехалъ, ну, порядок постоянно цӀунизе хӀара бахъизе кколаха, дозда тӀад цо жалго лъимерси гӀисина гӀел течӀого букӀизе. Гьединго гьедина цо дагь условиял ругеб бакӀилан абиз бегьилаха, росдал цо мадрасалъул бакӀ буго, гъодинго цо отдельно цо спортивный теннисный столги лъун, яги гъоба тӀад буго мансарда спортивный площадка гӀадин бакӀ, гъоло гъодинаб бакӀалде руссуна. А так отдельно гьанчи, ну, бокьанани спортивный залги бугоха школалъул, волейбол жо хӀазе. Ну, жеги гӀолохъабазул тӀалаб бугоха, цебе лъураб жалго руссунеб цо отдельный бакӀ букӀизе. Бокьани гъоба теннисный стол букӀа, бокьани цо борцовский зал гӀадин жо букӀа, жалго руссун жододаго, жодой къварагӀанщи жо букӀунеб хӀисалда гьабизе. Гьеб жоялда тӀад гьабсагӀат хӀалтӀулев вуха гъози цо отдельно, жалго хӀалтӀудаса руссараб мехалъ, цо отдых гӀадин жо букӀизе, спортивный цо снарядалги жоги лъураб жо бакӀ букӀизе, гьеб жоялда тӀад хӀалтӀизе ккола. ГӀумарил кӀудияб божилъи ва хьул буго росдал гӀолохъабазда. Гьезул кумек-квербакъи букӀинчӀебани, жиндихъа щибниги хӀалтӀи гьабун бажарулароанилан рикӀкӀунеб буго гьез. Исана жегиги лъагӀел бачӀо ГӀумарица гьеб хъулухъалде тӀамуралдаса. Амма къокъаб заманалда жаниб гьес бихьулеб хӀалтӀи гьабуна гьамшадри нухал къачӀаялда, рахъиялда сверухъ ва гьеб гуреб цогидабги хӀалтӀаби гьариялда сверухъ. Киналги гьес гьаруралщинал хӀалтӀаби гьанир рехсезе ккеларилан ккола. Дидасаги лъикӀ гьел гьамшадрида лъалелъул. Гьесул хьул буго жиндирго гӀагараб росдалги, гьенир гӀурал умумузулги цӀаралъе мустахӀикъав васлъун вукӀинилан абураб, жиндихъаго бажарараб росдае пайдаяб хӀалтӀи жамагӀаталъе гьабилилан абун. Росулъ ругел нухал рукӀун кколеб къагӀидалъ чабахъ баччун къачӀан, гьел гьеб рахъалъ аслияб бидурихьун кколелъул нух росулъе. Гьеб къачӀаялда сверухъ гӀура хӀалтӀи гьабун бажарулебгищ, гьечӀятани сунде бан гъоб бугеб? Гъоб нижеца кӀварахӀисалда гъоб гьабунги букӀана. КъачӀанги рукӀана нижеца гъол, мехалъ къачӀалиги руго. Но аслияб жо нижер гӀемерисеб гьабсагӀат доб главас нижеда абулеб жо буго, мисалалъе, асфальтцин тӀезе кӀолила росулъ нужер, амма нужер букӀине кколилаха кинабниги гъоркь бакӀ хӀадураб, ай канализацияги, водопроводги кинабниги тӀубарабха, тӀокӀкӀараб. Хадуце бухъичӀого букӀинзеха асфальт. Гьеле гьединаб суалалъе цо дагьаб нижер гъоб проблемани буго. Ай нижер киналниги центральный нухаздасан рачарал руго водопровод. Гьеб мехалъ нижер букӀана жакъа дун вачӀараб мехалъги букӀараб руго гъоб, хасго сразуго ихдалго байбихьана водопровод хисизе. Нижерго гьебго старая система букӀана росулъ где-то 400 гӀанси метра хисичӀого старый турбаби. Гьеб мехалъ гъоб бакӀалда гъол нижер цо дани къачӀан рукӀар бакӀал цӀидасан нух хвезабизе ккана цо дагь чегул гъоб старый водопровод къватӀиги бахъана, гъолъул бакӀалда лъуна цӀиял, гьал полиэтилен ва гьал рукӀунаш, турбаби лъезеги лъун. Ай гъоб лъималъуги ан проблема, дол тӀаса ругел, тӀадегӀан ругел рукъзабахъе лъим щолеб букӀинчӀо. Гъодин щолар мехалъ, гъодина жо щвезеги гьабуна специальный, отдельно щибаб улицалде цо шланг, цо карат лъугьуни хӀисалда. Щивас рачар рукӀана. Главный турбалда рукӀана киналго частный чагӀи. Ил проблема букӀана киналго бакӀалда щвезабизе. Гъолги отделить гьарун, щибаб улица отделить гьабуна, цо гурони течӀо бачар водопровод цо улицалде. Ил добе тӀаде щвезегӀан доб лъимги бахинабизе кӀвана, гъоб водопроводги хисана, но нижеца гъол къачӀан рукӀарал нухал хванаха. Гьанчиги цӀида тӀад хӀалтӀизе ккола, мехалъ гьагъаб водопроводная системаги, меха канализационная системаги тӀокӀине ккола. Гьебго канализациялъул вопросги эбго жо бачӀуна. Гьанже мисалалъе рачӀуна жакъа участковыялги рачӀуна, милиция бачӀуна, полиция бачӀуна, гьабула протоколал, замечание, ай баниядаса, мехалъ умывальникадаса бачӀунел лъимцин толаро, лотокал гъобе арабагӀан. Гьанчи гъодина жо цо данде кколечӀоха гӀадамазеги ккелищха, киназго гӀемерисе гъол, киналго руго нухда ругещина лотоказе буго. Гьеб мехалъ киналго гъолде чвахулеб буго, но на самом деле по закону гъоб бегьулароха. ГӀадлу-низам хвезабулев чигищ гъолъухъ? Гъалмагъир гьавулехъе, гьекъоли мехтули, цинги гӀадамазул рукӀа-рахъиналъе калкал гьавули гьедин гӀолохъай рукӀунищ? Асе нахъалъ гьан цо адруссун рукӀун. ГьечӀо, гьедин цо кӀудияб, цо гӀадлу хвел абу жо букӀунаро, ну, гӀисмикъина цо-цо ругел цо определённый заманалъ цо лъугьунеб жо гурого, постоянно гъодин лъугьунеб жо нижер ани гьечӀо, гъодин жо. Щи гьаризе кьугьар нужерго росдал жамагӀаталде, хун сун тӀаде цӀияб сон щолеб? ТӀаде щолеб цӀияб соналъ тӀоцебесегалда баркизе бокьун бугоха киналниги, тӀаде щолеб цӀияб сонги, гьеб мехалъ гьарула киназего сахлъи, рохел, гьеб мехалъ киназулго рекӀел мурадалги тӀуразе, гьеб мехалъ тӀоцеха росдал жамагӀаталъеги гьаризе бокьила, тӀоцебесегалда цоцазда гьоркьо гьуинлъи цӀикӀкӀине гьаби. Гьеб мехалъ цоцал ричӀчӀизеги хӀарбахъи, щивас бажарараб хӀисалда, щивас жиндир-жиндир ургъелги гьабичӀого, росдае пайдаялъе, мадугьаласе пайдаялъе, гьел гьедин цадахъ хӀалтӀун, гьелда тӀад ургъел цӀикӀкӀун гьабизе бокьилаха. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер Гьамуши росулъ гьабураб сапар ва эфиралъе бихьизабураб заман. Бокьун буго ахиралдаги гьамшадил жамагӀаталъе сундулъго сабруги, чорхое сахлъиги, рекӀее парахатлъиги, хӀалтӀулъ цебетӀейги гьаризе ва гьезда тӀаде щвараб цӀияб сонги баркизе. Гьалдалъун нижер передачалъ бихьизабураб заман ахиралде щвана. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги. Аллагьас нилъее тӀаде бачӀараб цӀияб сонги баракат-рахӀмат цӀикӀкӀараб сонлъун бачӀун батаги. Амин.